Ya, ilah Roma-Romana, pantes banget kita lagi bebenah aja ini Romana di dapur sendirian. Ya ilah, oh, ilah. Romana jadi kayak bujang ini kita ya. Lah, ilah, segala apa pada berantakan, ditinggal pergi doang. Mau mau kita mah, kita lagi libur nih, Romana santai di rumah. Useh deh, Romana, kita lagi ditinggalin kerjaan aja nih. Segala macam kapan sendok habis makan udah berantakan begini. Romana, gua mah heran banget dah. Ah. Heran banget gua beda ah. Bang, bini ada, Bang? Kagak ada, mau ngapain lo? Bukan kredit lu ya? Ini nganterin paket. Ya ilah, emang paket apa? Ya ilah, COD. Iya. Dah ilah, belanja lagi aja, bini. Udah sono lu pergi dah, tadi kalau perlu mau bini gua, baru lu kemari lagi. Ah, Ya, dah, ya dah, ya dah. Ah, pergi sono dah. Udah tuh, coba kebangetan banget tuh. Laki ya elah, duit gaji dibeliin paket. Mau gua mah heran banget dah, ah. Segala macam apa aja dibeli. Segala sikat gigi dari, ya ilah, oh, ilah. Gua mana laki mah mana lagi banting tulang, kata kalau sono kemari kita kepala jadi kaki, kaki jadi kepala, kita roman-romannya. Ya ilah loh, tuh barusan tukang paket. Tadi sebelum tukang kredit. Nah, mengambil dasar lagi aja tuh gua mau udah tahu banget dah, ah. Nah, laki lagi ditinggalin kerjaannya, tinggalin kerjaan doang ini. Ya ilah, tukang paket kemarin pakai COD lagi. Enak bangetan banget bini dah, ah. Gua mah heran banget dah, ah.